Bonjour à tous et bienvenue dans l'artiste de la semaine. Enfin, bienvenue dans l'artiste de la semaine. Non, bienvenue avec l'artiste de la semaine parce que aujourd'hui et toute la semaine, du samedi au vendredi, on reçoit un chanteur. Il nous vient du sud, du sud sauvage. Il s'appelle Batis. Bonjour Batis. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? Sa va bien, super. Ah. Moin kontan d'èt la. Ah. Sé in ti pé retrouv la fami. Ah. Voilà, super. Eh, Batis, lé pa péjoratif konm i di, du sud sauvage, hein. Ah, pa ditou. O kontrèr, moin lé fièr, moin port koulèr la, hein. Ah bon ? Ah oui, bien sûr, bien sûr. Le sud i inspir pa mal de chanteurs. Hein ? Nana bokou i sort du sud, bokou, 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 hein. On dirait que le sud, c'est vraiment le vivier des artistes. Mi koné pa si sé le vivié, mé nana kan mèm in gran parti de shantèr du sud ke lé koni, d'ot moin koni. É nana pa mal de talan. Ouais, ouais, ouais. En tout cas, merci de faire nous le plaisir d'être cette semaine avec nous, hein, toute cette semaine sur Kanal Austral Télévision et sur Piment TV, tous les jours, à des horaires différents, bien entendu, mais tous les jours, ou lé sur la télé é ou vien fé partaz anou se ti moman-la avèk ou, se ti moman d'artiste, hein. Ouais, ouais. É sé vré ke artiste, kan lé artiste de la semaine la, ou lé artiste de la semaine, mé kan ou vien shé nou, sé pou diskité osi de tout out antouraz, hein, out bann, la klotir, mi vé dir sa. Voilà. Out bann klotiraz. Métalik otour de... Métalik néna otour de ou la, hein. Voilà. I protèz aou in ti pé, hein, é sé sirtou ki mèt amoin, i pèrmèt amoin d'avansé osi, hein. Voilà, voilà, voilà. Tout sa, sé bann, mi vé dir par la, bann pèrsone i èd aou in ti pé pou fé out audio, lé jan ki èd aou pou fé lé klip é tout sa. Hein, sé vré ke i fo ke nou parl de sé jan-la, parske zot lé a larièr de la sèn, hein, dan lé koulis, pèrsone i parl, hein. É nou, dan l'artiste de la semaine, l'artiste vien isi pou parl in ti pé de sé jan-la, hein. É si nou komans par sa, zistoman, on diré ke aktièlman, out dernié album lé sorti kan mèm pa mal de tan de sa. Bah, mon dernié album, i dat d'à peu près 2 an de sa. Ouais, voilà, donk sé in album ke moin lavé fé plito an studio d'anrozistroman, mé dopi, lé shoz la shanzé. Dèrnièrman, moin la fé in single. Bon, lé morso i tourn plis an single. Ouais, ouais. Ou dizé amoin talèr ke mintnan, i fé pi dé album, sétadir ke i tir in morso, in single, balans sur la toile, fé le klip an fonksion, épi avèk sa, i pèrmèt aou d'èt koni. Mé lé jan ki donn aou in koudmin pou fé sé morso, sé jingle, na dé mizisien. Oui, bin, nana dé mizisien dèrièr tout sa. Bon, apré, zordi, mi di, moin la parti vèr in ot form de fé de la mizik, finalman, ouais. É nouvèl formil. Nouvèl formil, konm moin lé, mi diré, poli-instrumantis. Ou fé tout ou mèm. La plipar di tan, ouais, mi fé kan mèm pa mal de shoz, mé dèrièr tout sa, na kan mèm dé jan, bokou dé jan ki èd, hein. Donk, sa i vé dir k'ou na in ti home studio shé ou, épi apré, ou zoué out instriman, ou anrozis pist par pist, épi apré, ou miks tout sa, ou sort tout morso. Voilà, voilà, konm la, mi di, i fo fé konmsa, parske sinon, lé séans de studio d'anrozistroman, bah, déza, lé shèr. Apré, i fo pas par in filièr présaz de CD, anfin bref, tout sé trik konmsa, on sort pa ou, koi, finalman. Ou vé dir ke zordi lé pli fasil é lé pli sinp de sortir in jingle konmsa épi de le balansé ke d'atann k'ou na omoin uit morso pou fé in CD. Oui, bah, an fèt, lé sinp de sortir in single, oui. Mé i fo savoir kan mèm ke moin néna de koi fé omoin dé CD la, aktièlman. Donk, alor, poukoi ou fé pa in CD ? Alor ? Non, mé si, moin lé antrin travay dési, moin la, mi travay dési. Mé mi inzèk kan mèm dé single, parske apré, i fo dir osi, hein, pou pa ke lartis lé oublié, ouais, parske si ou atann fé in CD, ou finaliz ali, si ou pran 2 an pou fé in CD, pandan 2 an, i voi pa ou ditou, demoun i koné pi aou, hein, donk, tanzantan, ou inzèk in single pou ou lé la, koi, pou dir ou lé la, pou dir k'ou égzis, bien sir. Hein, dakor, dakor. É ou di amoin talèr ke lé CD, tout sa, i marsh pi bien, i fo, sé pi lavnir, hein, le CD. Non, mé mi pans sé pi lavnir. Épi moin lé pa le sèl non pli a pans sa é a dir sa. Donk sa, sé, problèm, sé sa. Sé, de tout fason, La Rényon, mé mèm ayèr dan le monn, mi pans ke si ou na poin vréman in gro mashine dèrièr ou pou dir ke i vann CD, machin, tout sa. Non, kan ou lé pti, travay tousèl, an règ zénéral, marsh pa sa. É le klip dan tout sa, le klip lé primordial, lé prèsk in obligasion zordi, a nout èr, hein, si ou vé fé konèt aou, de fé in klip, hein. Oui, ben, zordi, limaz lé trè, trè, trè inportan. Mi vé dir, i véikil kan mèm, bon, déza, out mizik, mé osi, i pèrmé osi d'èt vu par, déza par le piblik La Rényon, gras a zot télé, déza. Ansuit, par le piblik mondial, finalman, parske si la toil, kan ou mèt in klip si la toil, apré, kan ou rogard in ti pé le nonb de vu néna, na pa rienk vu bann moun kréol La Rényon, hein. An Frans, demoun i èm bien bann zafèr nouvo i sort La Rényon, tousa. Ouais, ouais, non, épi, ou lé in ti pé koni kan mèm. É donk, tousa, pou lé klip de Batis, par égzanp, hein, sé ki ki lé dèrièr tousa ? Sé ki ki fabrik ? Sé Batis mèm oubien sé dot pèrsone ? Alor, nou néna, anfin, konm mi di nou, mi di nou, parske moin néna mon dalon ki lé avèk moin isi, hein, ki, nou la mont in éspès de ti asosiasion. Lasosiasion i apèl Ripilé. Oui, Ripilé. Oui, Ripilé. Ah ouais. É sé osi le non d'in group ke le lidèr lé la avèk moin, hein. Ouais, koman li apèl ? Li apèl Gono. Ou té vé pa, li vé pa dir non, li lé dalon, hein, mé di pa son non. É donk, nou travay dan se sans-la. Donk, mi travay pou li, li travay pou moin osi. Sétadir ke nou fé dé zéshanj konmsa. Mi, sé in asosiasion, osi néna in group de mizik. Donk, mi zoué dan son group. Mé égalman, nou la fé osi in éspès de, mi diré, de ti home studio, ke nou zèr osi. Voilà. É avèk lé mizisien du group Ripilé, ben, nou travay an fèt an kolaborasion pou ke, ben, la mizik de Ripilé lé fé, lé mi an avan. La mizik de Batis osi lé fé, lé mi an avan. É donk, mèm avèk o nivo dé klip, zot i fé èd tout le moun pou fé an sort ke, ben, kan i donn la min, tout le moun ansanm, i sa pli vit, épi i kout moin shèr osi. Voilà, voilà, bien sir, bien sir. Kèlke par. Ouais. Ou fé in bon manzé, ou tousa, ou avèk kamarad, An tou ka, dan le sud, laba, zot i pèrd pa lokazion de fé la fèt, hein. Ah, té, non, fransman, non. É tout lé moiyin lé bon pou èt inspiré, pou ékrir, hein, parske ou na kèlk morso ou la, i fo forséman abit dan le sud pou shant bann morso konmsa, parske bann morso la inspiré, hein. Ou na in ti morso, koman sa, La vi dan lé o, non, pa Vi dan lé o, ah, in ti morso. In foi ou lé vni isi, nou la fé morso la. La tèr, mon ésans. La tèr, mon ésans. Nou la fé se ti morso la an a cappella, in foi, hein. Mi sé pa si ou rapèl. Oui, oui. Mé nou nora lokazion talèr d'an parl de se morso la, hein. Antretan, la, hein, ou la sorti dèrnièrman in klip, hein, in klip, hein, é le tit sé Momon. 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 Alor, sa, sé in morso la. Klip, sa sé in morso plito in dédikas, plito, bon, sé in morso, lé asé tris, hein, parske i parl kan mèm de la pèrt d'èt shèr, hein. Mé mi pans ke sé in morso, lé asé, lé profon. Pou tout le moun, an fèt, hein, parske kan mèm, é i toush a tout le moun, mèm demoun, mi di, mèm, ou na ankor la fami, out momon lé ankor la, ou lé pi la, ou konm, sé, kèlke par, i toush aou kan mèm, parske sé dé zafèr i ariv a tout le moun, hein, donk lé koman, hein. Nou rogard sa tout de suit, lé bon ? Ah, super, dakor. Le klip de Batis, Momon, apré nou rovien. Dakor, ok, super. Ok, pétèt talèr, ou va fé nou le ti a cappella. Alé, a tout de suit. Ou té i plèr souvan, la vi la pa fé aou kado. Défoi le déstin la pas devan pou pran sak ou navé pli bo. Épi ou la lès le tan ti dousman rongn in pé la po. Vitman ou la gingn sévé blan, vitman doulèr la kourb out do. Out vi té in konba, touzour batay pou gingn kékshoz. Mé aswar ou sa rozoinn papa, pou k'a koté de li ou ropoz. Mi di aou inkièt pa, lé vré nou plèr plis ke nou koz. Bondié lé la, li rouv lé bra, alé, ou la mérit in poz. Momon, zordi ou sava dan paradi. Nou rès dèrièr é nou la konpri. I fé lontan ke ou la pa sibi. Zordi fine lèr pou di adié la vi. Momon, zordi ou sava dan paradi. Figir i éklèr konmsi ou souri. Tout bann ti valab ou fé grandi, kèl viktoir ou la gingn dési la vi, dési la vi. Tout le moun lé la aswar, la fami i sort loin, ninpé la pri le dernié kar, gran kèr la ni donn la min, nou va rès èk ou aswar. Nou va pri ziska gran matin, dernié foi nou di orevoir, pou èd aou travèrs shomin. Néna demoun déor, la pou koz désou la varang, bann pli vié i rapèl ankor tout zafèr zot la fé ansanm. Marmay i kroi ou dor, alonzé konmsa dan la shanm, mé la vi la fine kit out kor, momon, dan sièl out plas i atann. Momon, zordi ou sava dan paradi, nou rès dèryèr é nou la konpri. I fé lontan ke ou la po sibi, zordi fine lèr pou di adié la vi. Momon, zordi ou sava dan paradi, figir i éklèr konmsi ou souri. Tout bann ti balal ou la fé grandi, kèl viktoir ou la gingn dési la vi, dési la vi. Momon, zordi ou sava dan paradi, nou rès dèryèr é nou la konpri. I fé lontan ke ou la po sibi, zordi fine lèr pou di adié la vi. Momon, zordi ou sava dan paradi, figir i éklèr konmsi ou souri. Tout bann ti balal ou la fé grandi, kèl viktoir ou la gingn dési la vi, dési la vi. Momon, Momon. Momon, i fé pa parti du dernié album la, sa sé in morso a par. Non, non, sa sé in morso ke ma sorti apré, ke va sèrtènman fé parti, mi pans, d'in, anfin, mi di pa in konpil, in, parske sé dé zot morso ke moin nora a mèt par la suit, si mi désid de fé in CD konplé, in, parske nou na kan mèm pa mal de tit ankor ki ariv. Momon, mi diré, sé, a la limit, sé le promié tit ke moin la mèt an avan pou moin, konm mi dizé, in, toujour èt dan la plas osi. Ouais, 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 ouais. É sé osi in omaz osi a tout lé maman, tout lé jan ke la pèrdi in èt shèr, mi diré, bon, sé in morso avèk in tèks in ti pé prenan kan mèm, in. Donk, kan ou ékout ali, lé in ti pé prenan. É mi dizé talèr ke ou na bonpé de tèks ou lé prenan konmsa, ouais, ouais. Kan nou ékout out bann morso la, sé vréman dé shanson a tèks. In ? Bin, mi éséy de fé an sort ke néna in pé de tèks dèryèr tousa kan mèm. É La tèr mon ésans, in, zistoman, se ti morso la ke nou yèm bien, parske Nila i shant morso la toultan, in. Ah ouais. Bin, mi pran gitar, défoi mi oubli lé not parske, ou koné, i zoué toultan in pakèt morso isi, apré kan i ariv pou zoué le morso, mi di, ah, mé mi koné pi. Dakor, ouais. É La tèr mon ésans, sé in morso la mark anou, biensir, in, mé la mark osi pa mal de pèrsone konmsa, in. A la baz, kan ou la ékri se morso la, in, sété dan kèl éta d'éspri, dan kèl éta d'am ou lété kan ou la fé se morso la ? Alor, si ou vé, moin la mèt amoin, an fèt, in ti pé an retré, an fèt, de la, mi sanm sété in pé konmsi moin té in zoizo. Épi mi té an volé, mi té an gardé in ti pé an dsou de moin, kosa néna. Pi mi rogard, mi voi mon péi, La Rényon. mi voi éfèktivman tout sak néna de bien isi, ke nou la oublié, ke nou rann pa nou kont ke finalman, nout ti paradi lété la, é ke o final, nou voi pa. Nou voi pa. É moin, antann volé dési mon lil konmsa, mi rogard désou, mi voi. Lé trè imazé, mé a mon avi, sé égzaktoman sa, parske kan ou voi le tèks dedan, sé égzaktoman konmsi ou té anlèr épi ou té rogard dedan, ba, voilà, voilà. Hein, si ou fé anou in ti kou le morso an a capella, zis in ti bout, pa tout, hein. Oui, mé alé, in ti bout. Morso, i fé : Isi, moin na ankor la shans viv dan in paradi. Isi, dési la tèr mon nésans, La Rényon, mon péi. Isi, moin na tout sak i fo, konmsi Bondié dépi laò la donn amoin in ti kado, aya. Isi, dési mon ti galé, antouré èk dolo, la vi, le tan lé arété konm dedan in tablo. Isi, la natir la mèt le kèr pou li bien mélanz la limièr, pou fé in zanbrokal tout koulèr. É konm ou voi, zanbrokal tout koulèr, La Rényon, sé sak néna, ouais, sé super, se morso-la. Isi, la vi lé arété. Oui, konm dan in tablo. Voilà, konmsi le tan la fizé, la fizé in instan. Le gars la pinn le tablo é voilà, li la di konmsa, voilà, sa sé La Rényon. É nou pas tou lé zour devan, nou rogard. Voilà. Hein ? É mèm a in moman doné, ou pas tou lé zour devan, ou rogard. Ou koné konm i di, ou lé parèy in mèb dan la kaz la, sétadir k'a in moman doné, ou pas tèlman, ou gard tèlman, ou tourn otour tèlman ke ou voi pi ali. Défoi, ou voi pi. É bin, défoi, ou voi pi. Défoi, i fo mié, nou lé tèlman dedan ke défoi, nou voi pi sa boté, hein. De tanzantan, erèzman, mi diré, na demoun konm moin pou fé rapèl azot ke, é, le gars, in pé anlèr laba. Gard in ti pé otour de zot, hein, nana lé machin, i égzis é lé bèl, koi. Rogard in ti pé pli loin de o, épi apré, voir sak nou néna konm avantaz konparé o zot pèrsone ki abit pétèt ayèr dan dot kondision de vi. Bin, sirtou nou, i fo nou kontinié a valoriz sak nou néna, épi de prann konsians sirtou ke nou néna tout sa. Sé pa évidan ke de prann konsians ke nou néna sa, hein. Bien sûr, hein. Voilà. An tou ka, mèrsi bokou, Batis, hein. Jean-Claude, sété avèk sé ti parol-la ke nou fini l'artiste de la semaine, hein. Tout la semèn, sèt semèn, hein, de samedi à vendredi sur Kanal Austral Télévision et sur Piment TV. Pi ou koné ke mintnan, si kèlkin la poin Kanal Austral ou la poin Piment TV sur le réseau SFR, é bin, li pé alé sur Internet, hein, li fé canalaustral.tv oubien piment.tv, lé dé i ariv o mèm androi, é la, li tap Batis, par égzanp, é li va trouv lémision ke nou vien fé la tout de suite konmsa. Li va rogardé, li va ankor rogardé, li va pas son kamarad laba an klikan sur le ti bouton a koté, marké Facebook dési, la, tout le moun sera partazé. Fé in partaz. Ou la vi koman lévolision, i sava vit konm la. Fantastik, hein, fantastik, hein. An tou ka. Super, Jean-Claude. Bon, an tou ka, bin, mèrsi azot d'avoir pans amoin, hein. Ah, le plézir. Koman ne pa fèr in artiste de la semaine avèk Batis isi, shé nou, dirèkteman o studio, hein ? É de tout fason, dèk moin nora dé shanson, dé nouvèl shanson, dé nouvèl shanson, ma pans azot. Mi èspèr ke nou sora le primèr de tout sa. Super. Dakor, mèrsi bokou. Mèrsi Jean-Claude, mèrsi Nina, tout la bann, mèrsi azot. Ok, alor, é nou nou retrouv bien antandi la proshèn foi dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. Nou lavé ni la avèk nou laba dèrièr tout son bann kaméra konm dabitid. Nou lavé Richard o son, hein, ali li gard tout ti mikro la, si i marsh bien. Ah, i fo pa toushé, i paré. Ah ouais, ouais, i fo pa toushé. Ok. Alé, Batis, nou retrouv. Nou retrouv, Jean-Claude, mèrsi azot. Alé, à bientôt. Bonne continuation, Kanal Austral. Alé, à bientôt.